guys, this is Ace of Ace Venture TV. Andito tayo ngayon sa bukid para mag-harvest ng mais. Tara! Alright, budeng! Harvest time! Harvest time ng mais! Shout out, shout out, shout out. Budeng.